Herðu, get ég treystir? Já. Látt mér hafa eina með öllu. Eina með öllu? Já, og vertu snöggur að því maður. Já, já, hvað þetta? Ekki spyrja mín neins. Því minna sem þú veist þeim mun betra. Eitthvað það? Ó, nei. Rósvon, panna, ertu þá og ég sem búin að vera elda allar tímur fiskibólur andan? Svo Íslendingar borða SS-pilsur. SS, fremstir fyrir bræði.